Wat leeft hei? Mir sinn hei zu Wolz bei enger vun eisen Héichspannungsleitungen, wou mir den Isolator ersetze mussen. Ier mir eropklammen, schalten mir eis Leitung aus, wou mir drop schaffen. Da klammen zwee Leit vun eis erop, fir den futtissen Isolator duerch en neien Isolator ze ersetzen. Ee Monteur bleift dann ënnen um Buedem an passt dee Moment op, datt mir ofgeséchert sinn. Fir datt mir een Iwwerbléck hunn, wat un Reparatursaarbechten usteet, fléie mir all Joers während enger ganzer Woch Fräileitungen vun eisem Land of. Dat maache mir andeems mir mam Helikopter iwwer sämtlech Fräileitungen fléien, vu Mast zu Mast, Seeler, Masten, Isolatoren kontrolléieren. Dës Kontroll ass immens wichteg fir dass eise Réseau an engem top Zoustand bleift an esou d'Versuergungssécherheet mat Stroum vun eisem Land garantéiert ass.